Hiti pia hi. Aning koi ka kilu na kichi he o. Ve vo. Chi lai fe hi in. Na hursa pot te vai na hursa tan. Chi hi. Tanga chun chi te o. Okay. Tanga chun. Hello everyone, nabonchauvin nikho pha kahin bolsoh kei uve. Tuni nikho tujan phat in loipa i brother ho na, Kuki Ghost Hunter pa John Khaute toh kahung kimuto in na. Keini hi akimuto dinga jong kaum lhon pon na ve. Kakheo ho hana ahile hin, ama jong hin gelkhohna neitah a chu ken jong nanung kahin jui nom e kati ahile hin, ama jong hin eihin phalpeh a, chai kakimu lhon ahin. Tua hi random tah a kihou dingin kaum lhon pon hijongle, tai thudoh khat neo khat kahin nei meimei ding hin tin na. Ipi chu masang cha chomcha na, nangma introduction hi neocha hung kibol o. Ahi nge, ipa umin. Kei hile, TN Vaisun a kaumin. TN Vaisun khokom a kaumin. Farm a, ka farm uva kaum ahin kei hi, kamin hile, John Minlun Khaute ahin. Tuni hi loipa sopipa u ahung phei in, kaki text lhon in phone a chu. Kei chun, jo, kalung eivet ei diu katin. Kihe khalou hi a chu. Hiche a chu, ama jong, henge hung tong an hung dile kati le, ahung phei in, ahung tahbeh in. Hichu jinga hu natong ding kahi jeh ahi, anai lang pen ahi. Anai pen a hi bol ding kati hi keiho farm sunga hi, kabol kha, live a khat beh kabol kha a baro a network kisuh louna chu kahin bol diu ahi. Hiche hi, amun khu, si ho chenna mun ahin. Kakisei le amun pha masanga na. Lai chu kahin bol diu dan ahi, loipa hin a phone in kikap doh intin adei le ki upload intin ken, live a kabol thei le bol inge. Tia chu kahin bol diu ahi. Kei vang chun ahile, so lang bong chu hin kap mong mong pong tin keini behind the scene kakipat doh lhon le kakile lang lhon na. Neocha bou chu kahin bol ding hin tin lang chu aman bol jing hin tin achi chu ka alhon chu kakilhon lhon ding hin na. Jongle kei hin tin le hitia kimutona neo khat bou kabol ding katin. Nikhat khat le aya jong chu hung kibol nan tin na. Tuni hi chu le kei a dinga jong chu icham na, ama kona na ama phale sile senior jep tan na. Experience lana dinga kahung hin tin. Ipi la na bai. Changthu chu chu chun nga phat le lhon na. Hiche ghost hunting nahin bolna chung chuna hi na. Chung chuna hi family lang hi lhon nang, ahilou le ipi lang hijongle na. Problem ipi tabang hi na, hahsatna na, natoh tho am na. Kasei nom e. Neocha na. Kasei nom e. Viewers ho het ding na. Hiche chu ahin. Ei thu eidoh chu kasei nom e, jou a jong chu call ahung in kan, boss nu, kanu hin na, call ahung bol in, eiphal lou e, kache di chu het ahin, hiche a chu, eiman. Kangchel in hung kinungle nati e. Call a eiphoh in, hijongle, kei hiche hi, kasei khat chu kabol teitei ngai in, group a jong kasei tan kache masanga, hiche a chu. Alou thei lou kabol ngai in, tuni kabol diu hi eina hethem in lang. Chomcha kahin bol di, mai thei di hin live, ahithei le live in khen katin live a chu bol di katin lang khat a boss pa khun avet ji in na. Live hi na bai. Het thei tho hi na, network ahoi lou na, live hi na. Bera bou chu sang hi na. Offline a chu hoi tan na bol na, upload le vet hung vet hoi jo chu. Live hi tem, eiho le net service hoi mo ji val in tin na. Kichi mo se so na, eiga khat sang chu kati. Keima ngei dan kasei u. Chule, hiche chu tu chu main, hiche jong chu gel dan khat ahin. Amun khu network hoi lou vang chu, hithei dih lou hi na live stream khu, hijongle, mi ni kichi ji phat le thengtah in sei leng, mi ni kichi ji phat le ima hi, usan hi akija ji pon. Hijongle, pung khat pung ni lah khu hile vang chu khat ve katupa kapuina chu, pung khat pung ni lah ahin, thom gin ho aman jong ajan, akicha lheh in hijongle, tuni hi, tua hi 9:49 ahin, 9:50, pung 10 vel lah khu le hung kipan ngal ing katin. Hiche chu hin, Ahile na bai, khat nabolna sunga hi na. Ivet chu mi kagin mi item husan gin jat jat kija tho chu na. Nakichat ji tho am, ole, nakichat chu kimu tho na chu jong le hin na. Kicha na sasa gelkhohna neitah nabol ham ahilou ahile. Lungam tah nache le apehna khu na. Item, nagen chat sang khu hung hah jo ji ham na. Itobang um ji tho, nangma feeling na. Kichatna vang chu kinei ngei hi dam. Pasal pen, pasal mong mong kahi ti jongle, gache le, amuna khu kicha di hin na. Hiche ho chu en jong, ipi na kona, hiche mi kikou gin, mi kisen gin ho chu kija kha lou ahin. A view sing kicha chu. Ahi nge long na video ni kive ji tho na bai. A chu loi tho na ve ka, a ve ke he nang video na. Sta hua nung ka view da bel bel a ngai ju um a chu. Mi na ngaisang tah tah na. Loipa channel in thengtah in sei leng. Video khu, atam jo khu atah ahin, hijongle. bol thu khat le ni vang chu um jin na. As a entertainment hi jeh a chu, bol thu khat le ni vang chu jao ji tho chu, thilha ho, husa ho, akija lou phat le. Alou thei lou a bol thu themkhat ga kibol jin. Ahivang a chu tula a, anai a kan post ho vang chu atah ngen ahi. Chu hi. Okay. Ana na vai. Hiche khat hunting ho na chena bang a hi na. Tu se lam khat na hin tu te na, le ham, elo le, na hung tu te dam in na. Na jan mang te, na mang ho si ji thom, elo le, na hunting bol na ko ni kichat na na nei ji em na. Ina nam ji teng le, na mang ho bang a hi tem, thil kidang ho na mu kha ji thom na. Nga chu salem in atha, elo le khat vei to polang a ga chai pem khat an mu pi le, amang jong si liu na. Thil a thu van ai la, i mu thei lou ti um in na. Nang hita na chena ho, na tuna ho hi na. Imu thei lou liu a jana na hin suboi na. Alo na jan mang kisana hahsat na ho na ipi ham ho um kha thom na ngai. Mangsit vang chu khat vei um in. Chahlei langa, ka kisei mai le galmi teu kithana langa chu la chu ka chi a chu jana chu ka mang a hung sin kei jong. Live stream in ka sei in video a, atam jo a khun ka sei doh in. Ka mang a si khai min jong ei dong in na. Na mang si ji lou ma tin, si kha na mama e mang chu khat vei bou a si e. Thilha a kimu jin na, amial khu kimu chin ji lou chu. Hoisel a na. Ahivanga, ajing a i tho phat le min, na mang chu in sei ti ti le, kihei ta lou na, kihe chin thei ta lou, amial jong ka mu khan, ka mang a. Hichi chu hi. Amaho hin na kimu sau ham ti chu. Amaho nei kimu sau. Ata na chia na mu lou khu, na hol pe na na mu lou khu, na mang a hi, nan kila, ahung kilang jiu dan chu na, amaho lim le mel ta chu. Na dream a jong chu na hin mu sau dan chu na, na mang jo a chu. Ka koma ding banga jong ka mu ji na. Ale na mang a chu le, ata banga kichat na ho na nem ai lou le, mang hi jia chu macha kho se be se lou kho mam ale iti. Ka mang a chu ata banga ka gel in. Ata banga ka mu na vision chu. Ahivanga chu jingkah ka kitho le. A um dan ka mu dan ho, holai mun chet ham ti ho jong chu themkhat khat mang jep jep in. Ale na tho, na mang a si na tho, na tho doh ten hon ipi na gel jeh a si vang kibei vol da tan te na ti tho e ale. Hichi mang chu mang a na gel jing. Ka gel tho chu inkoten jong, hichi na nung bol le vang chu e, phalou di he ti na. Jong le kei chun mang vang chu mang ahi. Ka ti dan a ka gel jeh a chu ka bol bol in dan. Khat to na nung kit lang na bai. Hichi thil ho i, chotobang hi, i nu i pa ten aha ja ding kin ka gingcha in na. Achu nang chun mun khat na chi te, nang na bol a ko na chu tem, nao khat hung dam mo na. Na ji ham na, na loi ham khat na. Ipi ham khat hung na ti ho tobang um tho am na. Achu la cho tham tham ja hi inkoten aja da ham na. Chotobang hi um ji tho. Ama, a um na mai. Neo khat na, na sei thei ding. Ka pa jong, khat vei a chu ghost hunting ka bol pet a chu adam mon. Chule ka ji, a first a ka chapa hung dam mon. Chule, ka ji aban le ka pa hung dam mon. Khat ahung dam doh le khat hung dam lou, khat hung dam le khat hung dam lou tia chu kikhel jeng insung. Hichi a chu kei jong ka lunggel a hi, chu hi ka bol ji ei tio, Pathen lunglhai louna ka bol kha ei dem ti po ka gel jin. Jong le confuse ka chi jin. Hichi hi ka lunggel. Nge. Doubt ka nei jin na. Thil kiti hi anom hi khat chang um lou hi in na. Family problem a dei dia cho lang sang hi eiho lai hin them khangthah lou hin akivet nom uvin na, khanglui lou hin aha ja da ding na. Tahsan um in ipi le chamcha akihou ding in jong ka um han pon na. Sei ding lang tampi um in tin, sei vang tampi um in tin. Jong le akigong a kium nang ahi pon, doi pa na sei ma banga chu na. WhatsApp a ka hung kihou hon a na. Khat vei ka kilhon te ta chu ama jong kipah tah in sanpi ka hung kimu tu na pet pet lunggel a na. Present mindset na ama ka kon ahi nang kei a kon a present mindset na ka hung kihou hon mei mei ahi na. Achu sei lhing la meng le phat kit dang kit na phat i mobile hoi ten na. Houlimna chu na bol hoi tin tua hi hunting a ka chi han di hin. Kei hin behind the scene tham tham bou ka kap di hin adang hi na. Aman bol te pe le kipah me na. Hunting channel chu i khat description a kan koi di hin na na vet thei u he o. Tutua hi amun ka jut jing han lai ta hin. Loipan asei dan a hi hile hin. Mi ni ho tabang hi chi le hin ima. Asoh behseh poi ati ji in. Hijong le hin kei jong hin. Ama kon a hi neo khat beh hetna. Kila doh thei kha le ta chu ka chi ahi in. Ama jong hi bol lou ding a um hin. Mi pha hi in. Gelkhohna nei ta chu. Hung potdoh hin. Sei ding a family in jong a support lou hi in. Viewers hon ngailutna nei ta. Eiho ben hoi ta in support doh hi. Tua hi ban ban sa kan kap di dia bang bang hi te ken behind the hoi. Behind the scene ti di tan te o. Apung bang hi 10 something in lai in. 12 vel a bol le hin kihoi ding hin hijong le hin. Aloipa hi mi tong lou tham lou thei hi lou ji na hi. Jing nikho le Ama jong jingkah matah natong a che kit ding na bai. Jina hi anai nai kan bol hon hitan. Idam uva viewers hon pha nasah uva ahile, akit le phatea kahung kigot hon ding. Mun nasatah khat a kahung che hon ding. Nanghon jong iham tia mun gimnei nahet uva ahile, comment lama nahin seipeh uvo. Lai hi, hiche hi Gulthang ahi. Lai tui kitinna um ve ta lai lau. Gulthang le va kap. Hiche Gulthang ahin. Gul atam jeh ahi na. Thang akam jiu chu jeh ahi. Gul tam di a kiveng le chun na themkhat. Nge. Lai lai jong gul khatvei a chu ni ka thau e lai hi. Lhagao sa kei gul ho ka kichat a chu. Jeng ham na lo ha. Lhagao ho chu na. Ho kisa val lou chu. Mi, ai chu chu mu thei san hung kihung ya na. Live kan pat de ta ken. Nge, nge bai. Ama hin live hin khat de ho, loi pa hin. To, lai hin. Silent a koi hin. Ama hin live hin khat de he. Welcome. Tua hi ghost hunting. Loi pa hin live a bol hi, network hi ahoi poi ti vin. Hiche tui kang kha lou chu. Iti a jong na. Akidan dan chu, lai a chunga jong hu chi te o. Okay. Ka vele le te. Hiti pia hi. Aning koi ka kilu na kichi he o. Ve vo. Chi live hi in. Na hur support te bai na hur sa tan. Hiche hi. Tanga chun chi te o. Okay. Tanga chun. I bo e. Pi kei le kei ke het han. Ima. Asin an mang la pu hitin. Thu kija dol in hilai lah hi. Jan teng khothim teng le hin. Nunao chapang ho. Achi ngam ji poi. Ti kija in. Ajeh chu namu ve ti hi mi tampi ginmo ahi in. Hijeh a chu keini hin. Tuni nikho tujan phat na hi. Hiche chu photchetna ding maimai a bou kahung hon ahi in. Nangho daicha vei ding le, nangho phin ding le, nangho nuisatna, nangho doumahna hung hon jong kahipon. Thil bou chu ahi ham hilou ham ti bou chu photchetna ding mai a kahung hon ahin. Hiche chu nanghon, ahi mong e ti, nanop uva hia, na um mong uva hia ahile nanghon jong hettheina dingin ipi ham khat, paranormal activities khat, ipi ham khat beh neibolpeh uvin lang. Hichea kona chu. Thom khat beh suging leu chun phante. Hichea kona chu keihon jong na um nauve ti chu kahet uva neo khat kaki-ot thei u ahi in. Akhuti lou ahile hin, mi tampin, hilai mun hi ima umpoi, tia kila ding ahi in. Mi jong numa che ding ahi. Iham ta na um mong uva hia ahile hin. Sai slip hin mut vo. Nahon sai slip namut uva ahile angai e tiuvin. Kaja kha he. Khatvei sai slip hin mut vo. Mi ni kihi ji ahi. Ti ha. Thom gin lou ham lou ke hat. Ole, tua hi chu ka chai han tan. Tua hi kahung kikhat han hi tan na. Tua hi loipan live stream a bol nalai in. Kei jong tua hi Old Bazar kanung lut hi tan, kei komna Old Bazar hin ama umna hi chi Monglin phai lang na. Hethei ding pen chu Anglo Centenary Gate na. Hichi umna sah lang chu ahi in. Hethei ding pen a chu tua hi keini kakikhat han ding hitan. Hantet kabol han chu aman live abol hin na. Loipa channel chu ahe khalou ho ding in na. John Khaute na. John Khaute kiti. Lai chun ave leu chun, tuni ka live stream hon na hi, namu diuvin katahsan in. Lai chun live stream a chun ve leu chun phante. Kei hin behind the scene neo cha cha bou na. Kan kap e, live stream la hantet na chu loipa channel a um e o. Video thah kan upload pa description a kan koi ding ahi. Ala kipah e. Bye bye. Bye bye bye.